Prasen to translate this presentation into Thai so that he can provide the summary. So I'm trying to go a little bit fast so that we have about 10 minutes left for him to give the summary. So now let's compare between the analysis done by, so it's not a comparison about the results only. What we are showing is the additional information that you can get if you want to move further into the understanding of the behavior. Because code-based methods are assumed to be sufficient or normally are sufficient for the traditional design because they have done most of the calculation, developed the equations, and they should be sufficient to do the basic design. What we are saying is that if you do the finite element, you can get more in-depth information and you can go beyond the modeling that we talked about. So let's see. So first of all, these are the basic modeling parameters in the model, the response spectrum data, the height, and all of the starting data, and the properties are set here. So these are the settings of the model that we need to start with, both the geometry and the loading. And then this is the comparison of the displacements, roof displacement in x direction and y direction, both positive and negative. And then you can see that the membrane model and one-way membrane model have some difference in the overall displacement. But like I said, overall displacement, overall global response will not change much. It is the local response that will be different from different modeling, because we are supposed to, the global response should be captured correctly from each of the models. So this is the base shear. So base shear should not change because this is elastic analysis. So base shear is an equilibrium of the forces. If it was a nonlinear analysis, different methods may give you different base shear. But here, the base shear should not be different, and that's a verification that the two models have similar stiffness or similar properties, so they get you the same overall force equilibrium. And what we can get more from the finite element analysis is the local stress distribution, and you can see here that not all the panels along the height have the same stresses. Obviously, the panels at the lower floors will have larger stresses because of the accumulated forces, and if these panels going up will have smaller stresses. So that kind of variation of the stresses we can capture from this model more easily. And again, what you can see here that the stress direction in orthotropic and non-orthotropic will be different because the orthotropic will have both stresses, compression and tension present, whereas the orthotropic will have only one direction stresses present, which can be evident from the color. One left side you have both colors, right side you have only one color, which means that only tension stresses were captured and the compressions were not included. And then you can also use these stress plots to check the stress limits, because on the right hand side you have the scale and you can see the allowable stress. So based on the color, you can also plot in SAP, you can set the limit of the stress, and it can show you which areas are above the stress, which areas are below the stress. So that can also help to see which portions of the wall need further refinement, where we have the excess DC ratio, where the DC ratio is too close. So this is another quick way to see for the sizing of the plate. Initial sizing can be done by looking at the DC ratio or the stress plots for all of the wall elements in both the directions. So if you compare now the between the code-based design and that one, you will see that there's the base shear difference, as I mentioned to you, should not be code-based design, and they should not have much difference in that one. And then this point, Dr. Prasen will explain a little bit more in detail when he is summarizing the presentation. And then we can also get the boundary element results, axial shear and bending, from the same model. So the advantage is that the same model that you use to model the plate can also give the boundary element force results, which can then be used to do the design checks on them. And if you're interested to look at the local behavior, then you can do a more fine mesh
and then we can, like I said, some people can also model the boundary elements in shell elements. So you can check the stresses directly from the transfer from the plate to the boundary elements, or in this case, get the stresses back from a combination of bending, axial, and shear forces. We can also look at other types of stresses, for example, the combined stresses like von Mises or the principal stresses and other things. So that is another advantage of you doing a finite element analysis, that you can look at more results that otherwise may not be possible from the code-based equations. So that's one more positive contribution from finite element modeling. Of course, right now we are only doing a very simple linear elastic model, but this model could be taken to the next step with nonlinear, with the buckling, with local stress concentrations, and we can do a lot more if we start refining the model. Many people use programs like Abacus or ANSYS to model these kind of walls in detail, mostly for research purposes, but sometimes for special studies. So you can also get the flow response from the same model because you have created the model. That's another advantage of creating a finite element model. Now, I want to spend about 10 minutes on other types of shear walls, because for the steel plate, we have many other options also. So if you look at that, for a tall building especially, we can also use, now we have the unstiffened shear walls, steel shear walls. You can also have stiffened shear walls, steel shear wall where we have a lot of stiffenings in between the panel. You also have composite shear walls, and then the advantage is that you can then build or apply them to much taller buildings and larger structures. And then recently, interest in composite shear walls, steel shear walls has become quite high. And so we can high-rise buildings. We can do, we can modify the tension by story. You can also look at the vertical boundary elements. The accumulation of the axial forces as we go along the height will be significant now, because on the taller shear walls, this will vary a lot. And then we can also look at the coupled wall behavior with bending and shear combined together. So for that reason, we can go on to the next layer of modeling, which is the nonlinear layered shell. So nonlinear layered shell provides us the opportunity to model the behavior in much more detail across the cross-section, especially when we are looking at the composite wall. So let me show you some example. This is from a research study done at AIT a few years back with one of my students, and I just want to present to you some of the work that we did at that time. So basically, we started with the reinforced concrete shear walls, which is the most common one. As you can see, how much reinforcement is needed in a typical tall building. And then from there, you can have steel plate shear wall, the one that we are discussing now, with one side buckling and one side tension. So this is the next variation, but that also has limitations. And then we have the composite shear walls, in which you have either the concrete and steel inside, or you have concrete inside and steel tube outside. So the many variations have come up recently, and I think you have seen in the previous video already. So we have the steel plate encased. This is the most recent development and becoming very popular, where you have steel plate all outside, embedded with concrete with the studs, and we pour concrete and unreinforced. So this has a lot of advantages. And now, because we have prevented, now the steel plate is very different. Steel plate is no longer buckling. So now we can capture both the tension and compression and shear behavior can all be used and can be modeled. So to model a behavior wall like this, we need a more sophisticated modeling techniques, where different materials in different directions can be modeled together. So a wall like this, where we have steel plate, shear studs or connectors between the plates and concrete, can then be modeled by using this kind of arrangement. So we had the test arrangement for a small wall, and then we put the steel plate outside, and we put the boundary elements, and then we put the connectors, and then we modeled this one in the lab, and also created the corresponding nonlinear shell element model to compare the results. So of course, I cannot present the full details. It's a lot of work, but the point is that to understand this kind of behavior, we need to understand the physical behavior as well as the modeling techniques.
So this one, you can basically, the layered shell element is a macro and micro modeling kind of combined together. So you take the section and then you divide the section into a number of layers, one layer representing the outer plate, one plate representing the concrete, another layer representing the other steel, and if you have rebars, you also represent each direction of rebar, and you can change the angle of each material in each layer. You can also make them nonlinear. You can attach them to the where is that? I missed one slide here. Okay, anyway, so you can attach them to each of the material here. You can see from here, this is a summary, that each layer can be attached to its own nonlinear material model, and then you can model the crushing and other things, and especially model the interaction between shear and axial, because here you can have the shear, nonlinear shear also. So this is the advantage of using the nonlinear layered shell model for handling composite shear wall, either reinforced or unreinforced, because as you can see, all three materials can be modeled with all of their nonlinearity as well as their hysteresis behavior. So if you make it very, very fine, you can also capture the local buckling in the model, and that's what we did in this experimental study. We tried to compare and match the modeling with the real behavior that we observed. So that's the kind of a next stage of that one. So let me bring to the closing, and then, so basically what we have discussed so far is that the steel shear walls are effective. Steel plate shear walls are an effective and efficient system for lateral load resistance, but they have a limitation in terms of they are probably not suitable for very high-rise buildings because their thickness and resistance is limited. And the most difficult part is to incorporate the one-directional response into the bidirectional loading from earthquakes, especially for if you're doing the time history analysis, or even if you're doing the dynamic analysis of any kind, then we cannot use this predetermined direction of the material because the loads will be reversing, and then the model will not reverse. So there are many solutions to that. One is that you use double elements, each element at each location, one element with half thickness, like we do for the brace, and then assign them the half plate assigned this way, half plate assigned that way. So there are multiple ways, but normally it's not a very efficient way to model a large building if you have to create multiple cases for each direction, and especially if so that's why they are difficult to use in complex arrangement. But for most practical application, the code-based design is sufficient as long as it falls within the unidirectional load distribution. The finite element model using the orthotropic membrane model provides deeper insight, as we have seen, into the plate behavior, boundary elements, and the demands, and then we can study a lot more from the same model in addition to just getting the basic forces. Load reversal, cyclic loading, modal analysis, and they add complexity to the analysis, and you need to handle them either by using some multiple elements or multiple models combining the results. So it's not a very easy thing to do, or we go to nonlinear, which of course can capture these responses. So we include the irregularities, and especially if you have openings in the walls, if you have special irregular walls, or the panels are not rectangular, then the code equations may not be sufficient. In that case, it might be useful to use a finite element model, especially in most of the walls. You have coupling beams coming and connecting. You have openings for the elevator doors. So the wall is not completely a panel. There are sub-panels there with the openings. So if in that condition, then finite element analysis will be more useful. So advanced topics such as buckling, nonlinear response, local stresses, local stress concentration, they can all be handled
by extending the model by using the nonlinear modeling that I show you. So that's the overall summary of what we presented. I'm leaving a few, some time so that you can have some discussion in Thai. So Dr. Prasen, would you like to summarize? Yes. Okay. It's okay. Okay. It's okay. สวัสดีครับผมจะมาสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับที่อาจารย์นาวีฟได้พูดไปนะครับคือในช่วงแรกเนี่ยนะครับอาจารย์นาวีฟก็จะปูพื้นฐานด้วยพื้นฐานของการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับโดยว่าอธิบายว่าโครงสร้างเนี่ยทุกประเภทเนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนหลักก็คือ excitation นะครับเดี๋ยวผมแชร์สกรีนให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับก็คือโครงสร้างตัวเพศเนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนหลักก็คือ excitation structure แล้วก็ response นะครับคราวนี้การเลือกวิธีการวิเคราะห์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโหลดวัสดุและรูปร่างของโครงสร้างเป็นต้นไปเนื่องจากโครงสร้างเนี่ยของจริงเนี่ยมันมีการซับซ้อนมากใช่ไหมครับบางทีเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ทางด้านในทาง analytical มากเราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาเพื่อแทนที่พฤติกรรมของโครงสร้างที่มันซับซ้อนถูกไหมครับเพราะว่ามันจะมีพวกโหลดเคสโหลดคอมบิเนชันแมททีเรียลหลายๆไทป์ต่างๆเนี่ยเราเลยมีความจำเป็นจะต้องใช้ทางโปรแกรมทางด้าน finite element เข้ามาช่วยเหลือนะครับในตระกูลพวก SAP หรือ ETAP เนี่ยนะครับที่สามารถวิเคราะห์ผลขึ้นมาได้จากนั้นเนี่ยอาจารย์นาวีฟเนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมของ surface element ว่าจะมีส่วนประกอบของ membrane plate shell ตัว membrane เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยทั้งหมด3 degree of freedom ใช่ไหมครับก็คือเราจะสนใจแค่ translation แต่ว่า rotation ก็จะไม่รวมด้วยส่วน plate เนี่ยก็เช่นกันแต่ว่าจะกลับกันตรงที่ว่า plate เนี่ยเราสนใจแค่ rotation เท่านั้นในกรณีของ shell เนี่ยเราจะมีทั้งหมด6 degree of freedom ก็คือเราสนใจทั้ง translation แล้วก็สนใจ rotation ใช่ไหมครับคราวนี้สไลด์ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมว่าเวลาเราเอาโหลดเนี่ยกดไปที่เชลเนี่ยสามารถรับเบนดิ้งได้สตรัคเจอร์มันก็จะอย่างที่เห็นนะครับมันก็จะเป็นโครงรูปสวยหน่อยเพลทก็เช่นกันส่วนเมมเบรนเนี่ยมันไม่สามารถรับเบนดิ้งได้บางทีเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่า divergent ขึ้นมาหรือ fail หรือว่าเป็นพวก unstable ขึ้นมาเลยอย่างภาพที่เห็นนะครับคราวนี้หัวใจหลักๆเนี่ยในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยก็คือสรุปใจความสั้นๆก็คืออาจารย์จะเสนอถึงเรื่องของ autotropic material membrane ใช่ไหมครับไอตัว autotropic material membrane เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่สามารถสร้างและเรียนแบบsteel plate shear wall ได้เพราะว่าตัว autotropic membrane เนี่ยนะครับสามารถที่จะ consider หรือพิจารณาเนี่ย direction หนึ่งของฟอร์สที่จะเกิดขึ้นเราก็เลยเอามาประยุกต์เพื่อที่ใช้ใน SAP นะครับคราวนี้หัวใจสำคัญเนี่ยของการเกิด autotropic เนี่ยเมมเบรนเนี่ยนะครับผมก็จะอธิบายคร่าวๆว่าซึ่งการมันจะใช้แทนพฤติกรรมของเหล็กแผ่นบางหลังจากเกิดบักกิ้งโดย autotropic membrane เนี่ยจะรับแรงได้ในเฉพาะทิศทาง tension เท่านั้นหลักการตั้งค่าเนี่ยก็คือง่ายมากก็คือเวลาเราตั้งค่าก็คือให้เราตั้งค่า stiffness สูงหรือว่าที่จริงให้มันเท่ากับปกติก็ได้ครับ 1.0
ในทางทิศที่เราต้องการให้มารับ tension แล้วก็ในทิศทางตั้งฉากหรือทิศทางที่เกิด compression เนี่ยให้เราใส่ศูนย์ไปหรือว่าค่าเข้าใกล้เคียงศูนย์แล้วกันครับหรือรวมถึงพวก in plane shear เช่นกันอย่างดังที่เห็นนะครับก็คือเราจะใส่แทบจะเข้าใกล้ศูนย์ขึ้นมาเพื่อต้องการวิเคราะห์คราวนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยของที่อาจารย์นาวีฟได้พูดแล้วก็ย้ำอยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็คือการหมุน local axis ในตัว orthotropic membrane เนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องหมุน local axis ให้ได้ตามกับ material angle ถ้าเราหมุนทิศทางผิดทิศทางของ tension จะกลับเป็น compression ทันทีซึ่งมันก็จะไปเป็นผิดทางในทางทฤษฎีนะครับที่เราต้องการวิเคราะห์หลังจากนั้นเนี่ยดรนาวีฟเนี่ยก็จะได้สาธิตจากโมเดลจริงใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นมาว่าเวลาเราใส่โมเดลจริงเข้าไปแล้วเนี่ยเราหมุน local axis ถูกต้องเราทำ mesh generation ให้มากกว่า4ขึ้นไปเราก็จะได้ผลมาเพื่อที่จะต้องการเช็คพวก principal stress on mice ก็คือเราสามารถที่จะดู contour field มันได้เดี๋ยวผมขอดูรูป contour แป๊บนึงนะครับอันนี้นะครับเห็นไหมครับอย่างที่เป็น membrane เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือmembrane เนี่ยเราจะสามารถรับได้2 direction ลักษณะของ2 direction เนี่ยถ้าไปดูที่one mile stress นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกากบาทแต่ในตัวของ orthotropic membrane เนี่ยจะเป็นแค่สีใดสีหนึ่งพูดง่ายๆคือเรารับแค่ tension ฝั่งเดียวฝั่งใดฝั่งหนึ่งเมื่อมีแรงมากระทำโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยดรนาวีฟเนี่ยก็คือสรุปคร่าวๆว่าในช่วงท้ายเนี่ยนะครับก็คืออาจารย์ดรนาวีฟได้สรุปเกี่ยวกับว่ามีเชียร์วอลมีหลายประเภทมีต่างๆมีทางด้านคอมโพสิตเชียร์วอลคราวนี้ไอตัวคอมโพสิตสตีลเพลทเชียร์วอลเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมต่างกับสตีลเพลทเชียร์วอลปกติเพราะว่าตัวคอมโพสิตเชียร์วอลเนี่ยนะครับที่ดรนาวีฟได้อธิบายเนี่ยนะครับในตัวนี้นะครับมันจะมีคอนกรีตช่วยป้องกันบัคกิ้งเลยไม่ทำให้เกิด tension field ถูกไหมครับคราวนี้ถ้าคุณจะวิเคราะห์ในรูปแบบของเทอมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์เขาก็จะแนะนำว่าให้ใช้ตัว non-linear layer shell แทนในการวิเคราะห์นะครับสุดท้ายเนี้ยก็คือในภาพรวมอาจารย์นาวีก็สรุปประมาณว่าสำหรับงานออกแบบทั่วไปเนี่ยนะครับตัว steel plate shear wall หรือการใช้ membrane หรือ orthotropic membrane เนี่ยนะครับก็คือมันก็ยังเป็นทางเลือกที่เหมาะสมอยู่ในณปัจจุบันเพราะว่าค่ามันไม่ได้หนีจากความเขาเรียกค่ามันไม่ได้หนีจากพวกโค้ดเบสมากนักแล้วก็ยังแสดงถึงพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ใช้งานง่ายแต่ถ้าสมมุติคุณอยากจะไปทำในงานที่มันมีความแอดวานซ์มากพวก performance based design ต้องการความแม่นยำเพื่อแล้วก็พวกมีความต้องการความแม่นยำที่สูงนะครับทางอาจารย์นาวีก็จะแนะนำว่าให้ใช้พวก non-linear layer shell ดีกว่าเพราะว่ามันจะสามารถวิเคราะห์ได้แม่นยำและสมบูรณ์มากกว่าครับจากถึงตอนนี้ทุกคนมีคำถามไหมครับสามารถส่งคำถามมาได้เลยแล้วผมจะพยายามตอบให้เป็นรายบุคคลนะครับขอบคุณมากครับก็ต้องขอบ